أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Seluruh jemaah yang insya Allah dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala dan yang sama-sama kita hormati dan muliakan, Al-Mukarram Tuan Guru Haji Saiful Islam, M.Si. atau M.A., yang sama-sama kita hormati dan banggakan. Tentu, selamat datang untuk yang pertama kali di Aula Yayasan Faris Abdul Majid, yang alhamdulillah jamaah pelungguh niki sudah merindukan sekian bulan, ya. Artinya, sebelum puasa sampun tiang mencoba untuk menghubungi Al-Mukarram, tetapi alhamdulillah mangkin beliau hadir. Dan mudah-mudahan pertemuan tiang pelungguh sami dengan Al-Mukarram senantiasa diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tentu mangkin tiang ngiring simak napi saq sampaiang isiq Al-Mukarram. Daweg tiang ngiring pasang kentok, cara base luar mangkin, pasang telinga, pasang pedenteng, serminan Al-Mukarram. Adeq saq bedait misalnya lenteng langan, oh iya, Al-Mukarram. Beliau masih bajang. Masih bajang sekacang berapa setiap hukum sami. Mangkin daweg tiang ngiring simak napi saq sampaiang isiq Al-Mukarram. Kepada Al-Mukarram. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, masih semangat terus. الحمد لله، نحمده سبحانه وتعالى أبلغ حمد وأكمله وأزكاه وأشمله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد. Al-Mukarramun yang sama-sama kita hormati dan kita muliakan, para masyayikh, para asatiz, para alim ulama, dan Bapak Ketua Yayasan Faris Abdul Majid beserta segenap jajaran kepengurusan yang tiang hormati dan tiang muliakan, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para pelingsir, para sesepuh, tokoh wanita, tokoh pemuda, singkatnya hadirin hadirat, niniq mamiq, laki bini, sanak bije yang tiang hormati dan tiang muliakan, rahimakumullah. Pertama-tama, silaq tengiring bareng-bareng haturang puji syukur tulak jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq berkat inayah ridha Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala tipaq tiang pelungguh sami. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala masih kayun icalang tiang pelungguh sami nikmat irup, nikmat kesehatan, sehat jasmani, sehat rohani. Lueq dengan saq kayun adeq saq ngiring tao bareng minsal mangkin ndeq tao takah saq mulie niki. Laguq terhalang sin sakit. Awak sakit. Laguq atao dengan separo niki memang ndeq naraq niat sama sekali yaq dateng ojok tao takah saq mulie maraq niki yaq dateng ngaji, laguq niki jaq ie sakit rohani, sakit. Mawinan nike atas segala limpahan rahmah karunia Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq kayun icalang tiang pelungguh sami nikmat kesehatan, kesempatan, serta kesadaran. Tengiring bareng-bareng bersyukur jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di kesempatan niki dengan tiang pelungguh sami ngiring reme-reme baosang kalimatul hamdalah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Selanjutnya, salawat serta salam mudah-mudahan nenten tengiring lupaq untuk selalu tiang pelungguh sami haturkan keharibaan junjungan alam Nabi besar kita Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau saq teutus siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala jari selametang umat manusie niki. Jari perito ajah tiang pelungguh sami, bimbing tiang pelungguh sami. Mbe jalan tiang pelungguh sami niki adeq saq mauq rede Neneq? Mbe jalan tiang pelungguh sami niki adeq saq mauq ampunan oleq Neneq? Mbe jalan tiang pelungguh sami niki adeq saq mauq gamaq rapet jok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala? Melalui beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ie jalan tiang pelungguh sami niki adeq saq sampe ojok tujuan-tujuan saq suci mulie baruq niki. Mawinan nike tengiring leq kesempatan niki reme-reme haturang salawat serta salam tipaq beliau dengan ucapan, Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Mudah-mudahan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kayun icanan tiang pelungguh sami becunduk bedait kance beliau Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam lemaq leq jelo kiamat. Dait icanan tiang pelungguh sami niki kenyangken saq sanget gati saq butuh bantuan. Ticanan tiang pelungguh sami niki bantuan syapaat isiq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Sendeqman tiang mulai yaq beketuan juluq sekediq. Pengajian tiang jelo seni jaq jamaq-jamaq, tangkaq ngaji biase-biase doang. Kayun ndeq mauq ampunan oleq Neneq? Kayun ndeq tame surge? Enggaq-enggaq jari tujuan tiang pelungguh sami niki pun hadir leq majelis-majelis maraq niki. Yakin tiang. Napi tujuan niki adeq saq mauq ampunan oleq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mauq tame jok dalem surge saq tejanji tipaq dengan-dengan saq bertakwa isiq Neneq. Selain tiang pelungguh sami tentu dateng leq taoq takaq niki adalah untuk menuntut ilmu. Adeq saq tiang pelungguh sami niki tao saling mengingat, mengingatkan satu sama lain. Laguq lamun dengan kayun mele ticanang ampunan, kayun ticanang tame jok dalem surge isiq Neneq, mbe syarat? Hah? Harus dengan niki jadi dengan saq bertakwa. Napi kenen takwa? Takwa niki artin, ya, bahasa Arab. Tebait pade oleh asal dari kata ittaqa yattaqi. Ittaqa yattaqi niki arti dia takut sebenarnya. Dia mele wah takut dengan niki, misal mangkin takut noleh ulah. Berembe entan ade saq dendeq tekakoq siq ulah tiaq. Uli tengalih dendeq dedeket ulah tao. Betul atau ndeq? Takut tebareh yaq tekerembeng isiq ruen napi ya binatang buas. Hal-hal saq menyakitkan, misal niki maruan tengeru dan seterusnya niki, berarti tiang pelungguh sami niki harus perhatian tao takaq tiang. Jadi kata takwa niki an taj'ala bainaka wa baina ma takrahuhu wiqayah, bahasa para ulama. Bahwa engkau menjadikan antara dirimu dengan sesuatu yang engkau takuti itu ada tameng. Araq jari jarak, jari inde, jari tembok, jari perise. Tahu kena perise niki? Oh, dia dengan saya perisean niki araq inde niki. Nah. Napi guna inde niki? Ada saq dendeq bakat, bareh siq penyali, dengan tepakat, ye siq nepis. Betul atau ndeq? Itulah yang dimaksud dengan lamun secara bahasa niki lah. Adeq saq jariang tiang pelungguh sami-sami niki oleh hal saq siq takut niki, paling siq takutan niki adalah murkanya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq naraq belian siq seno kadang. Murkanya Allah saq paling nyate niki tu sikse saq sesiepang tipaq dengan-dengan saq ndeq mele taat, ndeq mele tunduk ojok Neneq, neraka niki. Nauzubillah. Mudah-mudahan juga maq tejauhang siq Deside Allah. Amin. Adeq saq bersifat takwa dengan seno baruq yaq mauq ampunan oleh Neneq. Bau, baruq dengan niki yaq ticanang tame surge siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun aran takwa niki mangkin, lamun pengertian yang baruq an taj'ala ma bainaka wa baina ma takrahuhu wiqayah. Adeq saq jariang antare tiang pelungguh sami niki kance hal saq siq ndeq demenang, siq takutang niki araq jari batesan, araq jari perise, jari inde. Laguq lamun secare syariat, saq aran takwa niki tekoloq oleh due perkare. Mbe due perkare niki? Imtithalul awamiri wajtinabun nawahi. Napi kenen imtithalul awamir? Tegawe perentah-perentah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ijtinabun nawahi artin tejauhang larangan-larangan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baruq dengan seno tame jok kriteria golongan dengan-dengan saq teparan aran dengan bertakwa. Mangkin tengiring perhatian sifat-sifat dengan saq bertakwa niki kire-kire tame atau ndeq tiang pelungguh sami niki. Engkah saq sekedar yaq ngaku-ngaku uriq doang. Takwa niki nu gampang kali tesebut. Nah, laguq anu berat gati kriteria niki. Mbe kriteria dengan saq bertakwa niki, mbe sifat? Di dalam surat Ali Imran ayat 133 dan seterusnya. Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bemanik di telu ayat niki, 133, 134, 135. Ie tu sebut di sini nek mbe sifat dengan-dengan saq bertakwa niki. Selain saq tesebut tu di awal surat Al-Baqarah. Apal dah awal surat Al-Baqarah? Mun ie, ie yang dia apal jaq, aroh, separuh lalu. Napi tunggak surat Al-Baqarah? A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Apa kena alif lam mim tu? Jenar dengan ketawa kena nenek doang ketawa ya alif lam mim tu. Allahu a'lamu bi muradih. Ini tafsiran para ulama. Jenar apa ini tafsiran? Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil kitab seno. Bahasa Deside Allah. Saq ndeq naraq keraguan sama sekali dalam kitab saq teturunang tipaq Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hudan lil muttaqin, adalah menjadi petunjuk bagi orang-orang yang bertakwa. Mbe dengan-dengan saq bertakwa semua? Lanjutan ayat. Alladzina yu'minuna bil, harus dengan semua. Pertama, sifat utama niki jadi dengan saq sadu. Dengan saq beriman. Mbe tipaq beriman sadu jok barang-barang saq gaib. Anu. Lamun temansih laro, ie jaq barang ndeq pedas, ndeq nyate. Unin dengan niki harus pedasangne bae, puraq sadu, tao ite akal, misal. Araq nakal seno donde. Roh seno araq donde. Tao de kita. Ndeq araq roh niki, ndeq tao tiang pelungguh sami niki, ya irup, biar ada kaji jok tao takaq niki. Laguq sadu tentang araq. Itu sebenarnya adalah barang gaib. Itu sifat pertama dengan saq bertakwa niki harus bedoe sifat iman kepada hal-hal yang gaib. Alladzina yu'minuna bil ghaib. Saq kedue, wa yuqimunas, adeq saq gawe sembahyang, sembahyang lime waktu sehari semalam. Dengan sembahyang niki kadang jari yang dirahmati Allah, ie jalan tiang pelungguh sami niki berinteraksi kance Neneq, ie jalan tiang pelungguh sami niki ngeraos kance Neneq. Mene ngeraos kance Neneq, sembahyang. Mun dengan mele ngeraos kance Neneq, nyangke saq sembahyang seno, untuk lawan ngeraos siq Neneq. Yang sadar dengan niki atau ndeq, wah, untuk lawan ngeraos siq Neneq. Nyangke saq sembah, sain kene menu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tebaraq isiq Rasulullah, entan dengan saq nyangke sembahyang seno ngeraos nyangke Neneq. Demen bace surat Al-Fatihah isiq panjak niki, demen takbiratul ihram mulai, demen selesai bace doa iftitah, bace ta'awudz. A'udzu billahi minasyaitonir. Berembe hukum bace ta'awudz niki? Demen engkah takbiratul ihram, baruq langsung membace doa iftitah, wajjahtu wajhiya lilladzi, baruq bace ta'awudz. Harus naraq ta'awudz endah niki, sunnah hukum. Ya. Pada demen turas oleh sujud niki taek malik. Allahu Akbar, demen taek. Dendeq lupaq bace ta'awudz malik, demen bace Fatihah. Tidak langsung nepak Bismillahirrahmanirrahim. Ta'awudz dulu. Nah, leq dalem bacaan Fatihah niki, ie taoq telawan panjak saq gawe sembahyang niki ngeraos isiq Neneq. Demen bace, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil." Napi unin langsung telawan ngeraos isiq Neneq dengan saq bace Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji bagi Allah Tuhan semesta alam. Oh, ni. Puji ke atau ndeq Neneq? Jawab isiq Neneq, "Hamidani abdi," siq puji isiq panjak kebase. Demen bace Ar-Rahmanir Rahim, qala atsna alayya abdi, siq sanjung isiq panjak kebase Neneq lawan ngeraos. Ar-Rahmanir Rahim, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Jawab isiq Neneq siq sanjung isiq panjak. Maliki yaumiddin, pemilik hari pembalasan. Napi tejawab siq Neneq? Majjadani abdi, siq agungang isiq Neneq, isiq panjak kebase. Penguasa hari pembalasan, pemilik hari pembalasan, ndeq araq ngipi jelo semula kecuali Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ketaoq isiq panjak mengucapang kalimat niki di dalam surat Al-Fatihah niki, tejawab isiq Neneq, "Majjadani abdi." Demen bace, "Iyyaka na'budu wa iyyaka nas-," Oh Neneq kaji, hanya Engkau yang aku sembah, yang kami sembah, dan hanya Engkau yang kami minta pertolongan. Due perkare. Iyyaka na'budu wa iyyaka nas-, kire-kire ibadah niki lamun ndeq tejana muunah isiq Neneq, bantuan isiq Neneq, yaq gawe, tao ndeq gawe? Ndeq tao gawe. Lamun ndeq tejana awak niki sehat isiq Neneq, tao ndeq gawe sembahyang seno? Ndeq tao yaq gawe. Ya, pun tiang pelungguh sami niki demen sembahyang niki nunas sebagai bentuk pengakuan ojok Neneq. Neneq kaji, hanya Engkau yang kami sembah dan hanya Engkau yang kami minta pertolong. Lamun ndeq tetulung siq side Neneq kaji, ndeq tao gawe ibadah senu. Kembeq pun tiang singgung permasalahan niki, adeq sah kabai, anggap beriq tiang pelungguh sami niki de paling, anggap beriq de paling baju gamaq. Paling rajin siq anggap beriq. Lamun ndeq tetulung siq Neneq, ndeq tao. Itu makom syariat dan makom hakikat lain pula. Makom syariat niki na'budu, hanya Engkau yang kami sembah ya Allah. Nasta'in niki makom hakikat karena kemampuan yang ada pada diri kita masing-masing niki hanya muncul sumbernya dari satu, dari Allah Subhanahu. Enggak, enggak. Ndeq araq kemampuan di dalam diri panjang seni, ya sebenar. Demen wah maraq niki napi udah dijawab siq Neneq. Hadza baini wa baina abdi wa li abdi ma sa'al. Perkara seni antara aku kance panjak, kebase Neneq. Wa li abdi ma sa'al, dan untuk hambaku apapun yang dia minta. Nane dia apa-apa yang kemeleq panjak seni demen wah aku ri. No. Aku ri entan sembah Neneq, aku ri entan ndeq naraq kemampuan yaq gawe apa-apa senu kecuali lamun ndeq tetulung siq Neneq. Harus tetulung siq Neneq baruq tao gawe. Aku nggih siq panjak, dia pun tesanjung siq Neneq. Hadza baini wa baina abdi. Ini antara aku kance panjak. Wa li abdi ma sa'al, yaq kepeng, nani apapun kemeleq panjak seni naq kepeng. Baruq tenunas ojok Neneq. Napi jadi penunasan saq paling beleq? Ihdinas siratal. Oh, Neneq kaji bicara gamaq tiang niki jalan saq lurus. Kambai gamaq yaq bengkok-bengkok. Adeq saq jadi dengan saq selamet. As-siratal mustaqim. Oh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya Allah, berikan kami petunjuk kepada jalan yang lurus. Mbe jalan saq lurus? Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jalan dengan-dengan ticanang nikmat siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq jalan-jalan dengan saq sesat, kance jalan-jalan dengan saq temurkai siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bener-bener jalan saq lurus nepeng senun adeq saq terjadi jalan dengan saq ticanang nikmat, ndeq dengan saq sesat atau dengan saq temurkai siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngeraos atau ndeq kance Neneq? Ngeraos. Iya jalan tiang pelungguh sami niki ngeraos kance Neneq ke saq sembahyang. Niki kriteria kedua dengan saq harus bersifat pertama satu jok hal-hal saq gaib, kedua harus nggawe sembahyang. Wa yuqimunas shalah. Wa senun apa dilanjutkan? Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalata wa mimma razaqnahum yun. Mulai antara saq ticanang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala ruan harta benda, sebagian oleh harta benda niki. Sebagian oleh napi saq bedoe niki, doe karak niki. Yunfiqun, siq sunggulan sebagian niki mereka infakkan. Dia tao infaqan oleh jalan-jalan kebaikan, sabilillah, membangun masjid, membangun sarana ibadah, membangun tempat-tempat majelis-majelis taklim saq maraq niki. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki ticanang keluasan rezeki tetap siq Deside Allah. Amin. Demi hadir leq taoq takaq maraq niki serminang to pembangunan niki masih belo gati perjalanan niki kan. Araq due kelebihan rezeki jelo Senin, araq sise untuk beli beras, beli kanduk, ya, Bu. Nah, disisihkan sebagian niki sebagai bentuk infak kita untuk membangun sarana-sarana ibadah, sarana-sarana majelis taklim. Baru tiang pelungguh sami niki masuk ke golongan kriteria orang-orang yang bertakwa. Dia tersebut siq Neneq nu jadi sifat dengan saq bertakwa niki. Wa mimma razaqnahum yunfiqun. Apa ni lanjutan langsung? Hah? Walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum. Dengan-dengan saq sadu tipaq ape saq tepentung tipaq side, wahai Muhammad. Harus sadu jok Al-Quran saq teturunang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kance sadu tipaq kitab-kitab suci saq teturunang sendeqman teturunang Al-Quran. Muq sadu endah yakin oleq pengadilan akhirat dan saq tebangkitang lemaq leq akhirat. Niki kriteria yang tersebut oleq surat Al-Baqarah jari sifat dengan-dengan saq bertakwa. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk ke dalam golongan orang-orang yang bersifat dengan sifat-sifat saq sebut baruq niki leq dalam surat Al-Baqarah niki. Amin. Harus naraq senu, lamun ndeq araq senu jadi mah jadi dengan bertakwa. Iman atau inti saq paling jelas lamun leq surat Al-Baqarah niki. Kalau mangkin lamun leq surat Ali Imran niki jaq malik merupuk. Ndeq hanya sekedar iman, sadu ojok neneq, sadu ojok hal-hal saq gaib, sadu ojok ape saq tepentung tipaq para nabi, para rasul, sadu ojok yaumul akhir. Tersebut leq tu surat Ali Imran niki ayat 133, napi perintah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, anjuran Deside Allah tipaq tiang pelungguh sami. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduhas samawati wal ardu uiddat lil muttaqin. Wasari'u, bersegeralah. Ane mu jelap-jelap ke bahasa neneq, perintah tiang pelungguh sami nyaruan. Ndeq ke pade ya lale-lale lalo, ya tunda-tunda doang, aruan maksudnya, jamaq-jamaq. Sari'u ila maghfirah, bersegeralah menuju ampunan dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa jannah, dan menuju surganya Allah. Aruan, persiapan diri. Ndeq ke lale-lale. Adeq saq aruan menuju ampunan Allah kance menuju surganya Allah. Berembe keluasan surga saq tesimpan di sini neneq senu? Uiddat lil muttaqin, yang disiapkan untuk orang-orang yang bertakwa niki. Keluasan arduhas samawati wal ardu, malik Allah. Keluasan surga senu maraq keluas langit kance bumi. Taoq ke batas langit. Hebat. Lamun pelungguh sami yaq ketaoq batas langit yang luar biasa. Emen kelikat doang atas, andang atas, mangkin ukep doang pedas. Kemalem menah due dunie, emen kelikat andang atas, bintang doang, maksudnya kita enggak. Mun sugul bulan, niki masih samaud dunia. Ie teparan aran samaud dunia. Langit dunie senu kadangnya. Inna zayyana sama'ad dunya bimasabiha, mani Allah di dalam Al-Quran. Kami menghiasi langit dunia itu dengan lentera-lentera. Bisa pedas-pedas mangkin niki, ruan cahaya-cahaya saq di langit niki masih samaud dunia, langit dunia. Lapisan saq pertama niki. Berembe keluas malik lapisan-lapisan langit selanjutnya niki, langit kedua, langit ketelu, keempat, kelima, keenam, mubayangkan berembe luas luar biasa. Ye tesimpan tipaq dengan-dengan saq bertakwa niki, ye keluas surga saq tesimpan siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye pun ndeq tebengaq. Niki gara-gara perkara dunia tiang pelungguh sami, ye, siq gara-gara lauq besiaq, saling meriq, ndeq pade saling demenang. Padahal perkara dunia niki secuil ndeq tao tebandingang kance akhirat. Luar biasa. Bahkan tan pendekatan doang Rasulullah lain. Barat tiang pelungguh sami niki perbandingan antara nikmat dunia dengan nikmat akhirat. Mbe perbandingan? Ibarat maraq dengan tu leq tengaq samudra saq luas niki taoq. Demen araq tu leq samudra niki saq luas, lautan saq ndeq naraq batas ruen niki. Kelikat kiri kanan julu muri, wah ndeq naraq gitaq bumi. Mun celup betijuk niki jok dalem segara. Mun pedasan ye, aiq saq mero leq tijuk niki ye ibarat kenikmatan dunia beserta isinya. Mun samudra, aiq saq mero leq samudra leq lautan niki itu ibarat kenikmatan akhir, ndeq naraq batas. Ipotan kena harus ndeq naraq bandingan kenikmatan dunia dengan kenikmatan akhir. Siq luas, siq beleq. Laguq dakaq menu gara-gara dunia iye siq pade besi. La ilaha illallah. Dengan saq paling rendah doang derajat lemaq di akhirat. Dengan saq paling terakhir sugul uleq nerake, terakhir tame, lamun udah terakhir sugul uleq nerake, ya jelas terakhir tame. Sopoq dengan mame, bahasa Rasulullah. Aneh, hebat dengan ini jadi terakhir. Rajulun, bas. Rajulun, rajul niki arti dengan mame. Dengan ini aja berarti dia naraq, dia saq terakhir tame surga, saq terakhir keluar uleq nerake. Berarti pada kerja jelapang selamet dengan ini. Laguq dendeq dulu senang lalu. Hah? Kesenang, dia kena-kena men. Bahaya dengan ini, justru bahaya dengan ini. Kami utang kena mulai. Waktu saq Isra Mi'raj Rasulullah lalu tejauq serminan surga kance nerake siq Neneq, mu serminan nerake niki uleq dalem surga. Di dalem surga uleq serminan. Lamun surga jaq langsung tame Rasulullah, di dalem surga serminan, surga semua. Lamun nerake jaq ndeq tame, bro, dalem surga. Iya, uleq serminan, yang nerake semua makan-makan pedasan yang ternyata isin niki lueqan dengan ni. Astagfirullahalazim. Ampure niki jaq memang iya bahasa Rasulullah niki jaq kembeq enak minaq-minaq jaq ndeq. Muni beliau serminan niki anak tiang apa? Ittala'tu 'alan nar fa ra'aitu aktsara ahliha nisa. Bas. Atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Pedasan yang nerake semua makan-makan pedas kuliah isin dengan nine bas. Kembeq wahai Rasulullah, protes ya dengan nine zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya maka laluan dengan nine. Merasa miris dengan nine endah. Kembeq pun lueqan dengan nine Rasulullah. Terjawab siq Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yakfurna bas. Sengaq dengan nine suruh lueqan ingkar, lueqan kafir bas nane. La ilaha illallah. Niki doang saq beketuan, sahabat saq beketuan niki, nine niki langsung. Yakfurna billah ya Rasulullah, ingkar jok Neneq, Rasulullah ndeq satu jok Neneq. Lah, ndeq base Rasulullah. Ndeq nape ingkar ojok Neneq, sadu ojok Neneq. Walakin yakfurnal ashir, laguq ie ingkar oleq pergaulan. Nah. Lupaq ojok jase dengan mame, base Rasulullah. Andin sopoq semame niki mangkin beng kebaikan setahun pun rue nafkah zahir batin ape jaq kemeleq dengan nine setia. Tebeng doang. Laguq gitaq engke pegawean sekediq doang oleq semame, mu ie siq besalaqan. Ngomeh kenyang terus. Ndeq wah pai solah kane jap dandanku. Gara-gara perkare sekediq. Bareh tongkong dengan cedue jaq apah jaq raosan dengan kebetulan bedait leq jalan kance sahabat dengan lain dengan nine mu cemburu. Oh, bedait kance mantan, ie, ie dulu. Mulai. Yakfurnal ashir. Setahun-tahun perbuatan baik suaminya kepada istrinya niki seolah-olah tidak ada bekasnya. Yakfurna, bahasa Rasulullah. Mereka ingkar terhadap kebaikan semua suami, suami yakfurnal ashir. Aneh mau apik-apik. Iya, pun dengan nine lebih-lebih bahasa Rasulullah. Tanjurang lueqan tanpa sedekah. Ya ma'asyiran nisa tasaddaqna, base. Weh, dengan nine lueqan tane side pade besedekah. Kembeq pun suruh maraq niki, niki untuk menghapus keburukan-keburukan saq baruq niki, entan saq perlu capleng jok semame, entan saq macem muni. Itu gunanya. Ya, boleh. Mudah-mudahan laguq selamet selapuq. Amin. Niki dengan nine ndeq naraq terakhir tame surge, terakhir sugul leq nerake, mu mame sambung base Rasulullah. Dengan niki doang saq terakhir sugul oleq nerake. Ie saq bejulu kance Neneq. Mun mele kayun tiang pelungguh sami niki dengan ndeq kelawan bejulu isiq Neneq lemaq to akhirat, niki saq paling pedas di hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelawan bejulu isiq Neneq niki. Nggih. Dengan wah beh tame surge, nggih. Mun ie mesaq-mesaq terakhir, enggak-enggak gede. Gati iman masih di dalem ate dengan niki wah bosong dalem nerake. Gara-gara araq iman sekediq niki di dalem ate tesugulang oleq dalem nerake. Qad imtuhish. Wah tagosok. Mutakuluq tu maul hayat, di air kehidupan niki irup solah malik maraq dengan. Demen wah maraq nike, mutakuluq tu di emperan surga isine. Tekuluq leq emperan surga sengaq niki yukhayyalu ilaihi annal jannata mal'a. Ticanang seolah-olah gambaran leq dalem pikiran ati angen, "Surga tiaq wah taq penoq, ndeq naraq jalan kabusen. Ndeq naraq jalan. Wah penoq, wah surga senu, nah, hanya dengan terakhir niki tame surga. Ndeq naraq jalan, ndeq tame jok dalem surga senu." Mun nunas ojok Neneq, "Ya Rabb, tunas gamaq koloq betul leq emperan surga tiaq rapetan sekediq, koloq leq emperan surga isiq Neneq." Demen wah ticanang maraq niki, gitaq muleq deket surga niki lolong kayu. Sanget siq rindang, sanget siq lueq buaq. Nunas ojok Neneq, "Ya Rabb, icanang tiang niki adeq saq mauq bebau leq bawaq lolong kayu saq leq deket surga tiang, adeq saq mauq endah rasaq buaq, ndeq kau bae rasaq ape-ape. Nerake doang tao, api doang kance, kan menu. Mun api win tejoraq isiq Neneq." Nane ngendeng baruq adeq saq tekoloq leq emperan surga. Nane malik ke ngendeng adeq saq tekoloq leq bawaq lolong kayu sedian adeq saq mauq rasaq buaq. Muni tegel siq Neneq. Laguq nane lamun mele, ya tepeng ape ke mele tiang bejanji ke. Bejanji ke mbe tane bejanji ndeq naraq ke mele kelainan, Neneq kaji nike. Tetu dengan niki bejanji, "Allah, la as'aluka ghairah." Enggak-enggak nyak tunas wong side. Ndeq kaq tunas saq lainan. Koloq leq bawaq lolong kayu tiaq, wah, ndeq kaq nunas sama sekali saq lainan. Pokok saq bawaan tao, bau rasaq buaq. Tekoloq leq bawaq lolong kayu niki ngoneq-ngoneq pedang. Ye jage tendah niki. Oh, masih penasaran sih dengan sebujurnya. Bentah baru. Nunas ojok Neneq, nane saq tekoloq leq bawaq lolong kayu niki adeq saq mauq rasaq buaq Neneq. Muticanang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala bejanji ojok Neneq. Ndeq kaq ngendeng selainan siq nike, wah Deside Allah. Enggak-enggak nyak ketunas jok side. Ndaraq kelaiq demen tepindahang jok bawaq lolong kayu niki mulai rasaq buaq. Siq rapet ojok surga muq pedas suare dengan leq dalem, lan dengan beseneng-seneng doang leq dalem surga setie. Ndeq naraq dengan susah leq dalem surga. Ndeq naraq dengan sedih leq dalem surga. Ndeq naraq dengan sakit leq dalem surga. Ndeq naraq dengan yaq mate leq dalem surga. Coba, muq kekal abadi. Muq ie tebandingang kance dunie. Dengan bodoh saq bandingang dunie kance surge kance dunie niki. Lamun dunie niki jaq darul bala. Ndeq naraq dengan kecuali pasti ticanang ujian siq Neneq, penyakit lah, susah lah. Yaq temate doang kete akhir-akhir. Demen wah maraq niki pedas suare dengan saq beseneng-seneng leq dalem surge niki nunas ojok Neneq. Oh, Neneq kaji tunas. Napi penunasan adeq saq tame jok dalem surge? Ingkar janji dengan seni jok Neneq. Baruq jaq enggaq nian tunas ojok Neneq, adeq saq tekoloq tu leq bawaq lolong. Nane jaq malik ke tunas jok Neneq. Anak manusie seni. Wah ndaq bejanji ndeq ngendeng, saq lainan ndeq malik ngendeng. Oh, Neneq kaji, dendeq bae sampe tiang niki dengan saq paling susah, padahal wah ndaq sugul leq nerake, mesti lah, leq luar doang ndaq tekoloq. Kamu nu. Akhirnya, Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala icanang dengan niki masuk ke dalam surga. Niki dengan saq terakhir tama surga. Mun napi unin tekena sing enek? Walaka fiha mithlud dunya bi asyri amsaliha. Dan bagimu di dalam surga itu kenikmatan dunia 10 kali lipat. Bayangkan ya, bro, dunia niki ndeq hanya sekedar dengan saq paling sugih di dunia, ndeq. Dunia. Dunia 10 kali lipat. Nyalah dengan saq paling sugih niki pira-pira ratus miliar, triliun, ruen kepeng, ruen apa-apa. Dah, dunia beserta isinya. Niki dengan saq paling rendah derajat lemaq tame jok dalem surga. Dhahika Rabbuna, base Rasulullah becerite, ie tu seneng gati Neneq tu jaq seminang panjang saq guru seriq tame jok dalem surga, ticanang kenikmatan 10 kali lipat kenikmatan dunia. Niki dengan saq paling rendah, nu jaq dengan saq paling rendah niki jaq mauq seminang Neneq lemaq tu akhirat. Mudah-mudahan ticanang seminang Neneq. Amin. Amin. Ya Rabbal Alamin. Laguq niki, lamun dengan takut ojok Neneq, maraq Imam Hasan Al Basri niki demen sampe jok beliau cerite hadis niki, langsung nangis. Nangis beliau meneteskan air mata. Demen teketuan siq sahabat-sahabat beliau, seiring beliau, kance beliau niki kembeq depok nangis demen tedengah hadis tiang. Beliau niki bebase, mudah-mudahan kaku dengan senu base. Siq takut ojok Neneq engkah sampe kekal abadi leq dalem neraka. Jauq dengan niki jaq masih lah bau sungguh leq nerake dah kance terakhir. Beliau niki takut engkah sampe kekal abadi di dalam neraka. Niki perbandingan, kembali kita kupas perbandingan kehidupan akhirat lemaq kance perbandingan dunia. Arduhas samawati wal ardu, keluas surga senu maraq keluas langit saq pituq rapih niki kance bumi. Ie tesiepang siq Side Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tesiepang jari mauq sai dengan niki? Lil muttaqin. Khusus tipaq dengan-dengan saq bertakwa. Namun makin malik jaq beketuan mbe sifat dengan saq bertakwa lanjutan leq ayat niki, ya. Baruq niki leq surat Al-Baqarah bede. Saq paling pedas leq surat Al-Baqarah niki jaq iman saq paling nyate. Sifat adeq saq dengan niki sadu, adeq saq araq sifat beriman kance araq entan memberikan nafkah dari sebagian hartanya niki infak untuk kebaikan. Nah, laguq lanjutan ayat niki jaq mangkin Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan sifat orang-orang yang bertakwa niki, napi sebut di sini leq lanjutan ayat niki. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Niki saq pertame. Mbe sifat dengan saq bertakwa niki? Pertame saq sebut leq surat Ali Imran niki adalah alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra. Adalah dengan-dengan saq menginfakkan harta bendanya niki baik dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit. Ndeq nape demen saq sugih doang tu besedekah, ndeq. Ndeq nape demen saq nyangke molah doang tu milu gotong royong, ndeq. Niki jaq dengan jaq bersedekah dalam keadaan memiliki harta yang luas, icanang keluasan rezeki siq Neneq lumrah. Betul atau ndeq? Sengaq araq lebih bedoe. Laguq dengan mangkin enggaq-enggaq, ndait bekal sangun leq bale laguq dakaq menu sempatang ngeriq, ko araq sekoboq beras segelas niki sisihang ie sine besedekah. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra, ndeq peduli ruen keadaan dengan niki. Baik dia dalam keadaan luas maupun dalam keadaan sempit, tetep naraq niat, tetep naraq entan berusahe ie sugulang sebagian dari hartanya niki untuk diinfakkan. Niki pertame. Saq kedue, wal kaziminal ghaiz, alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiz. Napi artin kaziminal ghaiz niki adalah dengan-dengan saq mampu menahan amarah dan murkanya. Ndeq sedemen-demen sili mu langsung turutang ngeriq, dan ndeq laguq tao tahen ngeriq, tao nandaq ngeriq. Demen tersinggung, ndeq langsung Napi aran yang membalas ketersinggungan niki dengan marah kepada orang atau memukul orang lain? Tao tahen diriq. Niki sifat orang yang bertakwa. Ya pun saq aran marah niki kadang jadi yang dirahmati Allah. Ini tak sini makin berbentang tajah si Rasulullah. Hah? Saya ketawa. Ni jaq taun tesili doang, laguq ndeq taun tade sili tesel. Lamun dengan sili ntan tajah si Rasulullah, lamun nyangke nganyeng, tokol ke base Rasulullah. Demen wah tokol masih sili, masih namarah niki keras. Tindoq kentan base Rasulullah. Ndeq mampu maraq niki ucapang ta'awudz. A'udzubillahi minasyaitonir. Ndeq mampu endah lalo ke bait aiq wudu base Rasulullah. Kembeq pun suruq bait aiq wudu, sengaq amarah murka niki muncul oleq setan. Muq setan niki tepinaq oleq api. Muq api siq peraq ya api siq aiq. Ya pun tesuruq lalo bait aiq wudu. Ane lamun wah maraq menu bait tan, ndeq niki bait tao jaq. Aro itah. Berarti nu keras gati ate sana. Ya. Wah nganjeng entan tesuruq tetokol ndeq mani. Wah tokol tesuruq tetindoq entan masih doang. Wah seneng turas suruq bait aiq wudu masih doang ane. Berarti nu keras gati ane mulean entan zikir. Wean entan zikir. Al-kazimin al-ghaiz. Orang-orang yang bertakwa niki adalah orang-orang yang mampu menahan amarah. Wal afina 'anin nas. Kance sifat selanjutnya niki adalah orang-orang niki bersifat pemaaf. Ndeq jelap lalo sili. Niki sifat dengan saq bertakwa. Ndeq wah saq jelap lalo sili pun tao. Tao nandaq kerik. Apalagi tiang pelungguh sami niki kadang jari yang dirahmati Allah, yaq mele turut jalannya para aulia. Jalannya orang-orang yang diberikan kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, orang-orang yang terkasih. Apa kena wali? Wali niki arti orang yang menjadi kekasih dengan saq tetulung. Dia wali. Aulia jamaknya. Lamun temele turut caranya para aulia niki. Beliau-beliau niki sebenarnya jamaq-jamaq dan ajah tiang pelungguh sami niki. Enggak-enggak ya perhatian pas. Perhatian mati di dada ni. Maraq base Syekh Abdul Qadir Jailani, aku seni, "Ma wasaltu ila ma wasaltu ilaihi bi kathrati salatin wala siyam." Ndeq kesampe ojok posisi keseni base beliau niki siq saq rajin lalo gati sembahyang atau puase maraq tan dengan saq rajin ibadah lalo. Beliau menunaikan seluruh kewajiban-kewajiban fardu-fardu niki ndeq uwah lalo tanaq runtuh lalo. Base becerite beliau sendiri ya macam. Laguq jalan kaku seni base mabniyatun ala salamati sadri. Dade saq lapang seni, ndeq kirang meriq dengan, ndeq kirang talo ate ojok dengan. Ya? Niki kadang-kadang semeton beli kulkas, ie ketelihan. Hah? Talo ate. Semeton beli AC, ie ketelihan. Ya. Musaran talo ate niki ndeq naraq kene tiang pelungguh sami niki rajin ibadah, lamun masih besifat talo ate dalem diri. Ndeq naraq. Lain kene menu Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sengaq ibarat sifat talo ate iri niki ibarat maraq api. Muq pahale niki ibarat maraq kayu. Rajin ya doang sembahyang, mangkin puase, berinfak, bersedekah. Laguq girang ya talo ate jok semeton, girang talo ate jok dengan. Beh, pahale niki selapuq tekaken siq api iri dengki niki. Silaq bae sedut ke kayu mangkin deriki. Muq pire-pire terak ke ekor, kayu tiang mone sedoang siq api seni. Itu ibarat sifat napi aran? Sifat iri, sifat talo ate. Al-hasadu ya'kulul hasanat kama ta'kulun narul hatab, base Rasulullah. Sifat talo ate, sifat iri senuq ibarat maraq api saq kaken kayu. Ie kaken pahale sifat talo ate senuq maraq ibarat api saq kaken kayu, base Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi beliau-beliau niki ie sebenar jalan kaku senuq. Berusaha keberbenta nantiangan seni, nade saq ndeq naraq sifat-sifat semenu. Ndeq naraq sifat talon nade, sifat sombong dan yang meriq dengan. Afina anin nas. Orang yang cepat memberikan maaf. Ndeq wah pikir-pikir lalu dia pikir. Niki sifat orang-orang yang bertakwa. Yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiza wal 'afina 'anin nas. Niki adalah sifat-sifat orang yang bertakwa. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami niki termasuk dengan-dengan saq bersifat isiq sifat-sifat saq baruq niki, adeq saq mauq gamaq gelar jari dengan saq bertakwa. Lamun tuah ngiring menjadi orang yang bertakwa niki, kita dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mendapatkan ampunan, kance dijanji isiq Allah untuk dimasukkan ke dalam surga yang luasnya keluas langit dan bumi. Mudah-mudahan, nggih. Amin ya rabbal alamin. Azan suara niki muterah kejuluk, nggih. Araq niki atur tiang kesempatan niki, mudah-mudahan napi saq tiang sampeang niki araq paedah kance manfaat untuk kita semua. Kah tebae tiang pelungguh sami niki kadang jari nggih abot-abot leq dateng ngaji leq majelis-majelis saq maraq niki. Niki jaq pesen tiang. Lebih-lebih di akhir-akhir perjalanan akhir zaman maraq mangkin niki pergeseran nilai keagamaan dan seterusnya tuh mulai agak mulai memudar. Usaq araq dateng jok pengajian niki berbeda perasaan mangkin daq beketuan jamaq-jamaq. Demen dateng ngaji jok takaq tao ngajak kumpul bareng ngaji maraq niki berbeda. Tenang, atau ndeq? Nah, ndeq araq mauq selain nasi semua cukup, wah, wah. Coba bareng demen julu jok bale jaq mulai lamun siq pikiran. Pikiran mau anak jari, pikiran utang, pikiran. Jadi tetu nanti janji Rasulullah tetu. Dengan-dengan saq dateng jok majelis zikir, majelis taklim niki hafathumul malaikah, dikelilingi oleh para malaikat. Boleh lagu dek bau dasar malaikat, nggih. Ghasyiyathumur rahmah, diliputi oleh rahmat kasih sayang Allah. Nazalat alaihimus sakinah, diturunkan oleh Allah as-sakinah, rasa tenang, rasa tentram di dalam jiwa tiang pelungguh sami. Irap, dia turun di mangkin. Irap. Janji Baginda Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pesan, pesan tiang niki kah bae abot-abot. Sai-sai yaq dateng, sai-sai yaq beng tepetuah petunjuk. Nggih, ndeq milik lalu endah. Ni jaq kadang-kadang kita boleh bang guru setia ni. Nah, ndeq kanggo milik lalu. Ite tiang pelungguh sami niki saq hadir niki, kita ambil mana bagusnya, kita buang mana buruknya. Ndeq selapuq siq sampean niki solah, pada araq ndeq kayu teteh saq lagi saq baik saq solah. Niki kadang jari yang dirahmati Allah, pesan tiang adeq saq tetep napi aran rame ruan majelis-majelis taklim niki. Nah, kita manfaatkan waktu dan kesempatan niki untuk kebaikan. Kurang lebih mohon maaf. Lamun araq sisi pelempir atur tiang saq salaq atau kurang berkenan, apa pelungguh sami ampure agung-agung sinampure. Pengiring tutup acara dengan doa. Aku sebelumnya hadiah petihe-petihe dulu nggih. Petihe saq pertama kita niatkan untuk Nabi kita dan seluruh sahabat dan keluarga beliau, ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam alihi wa sahbihi ajma'in. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. Fatihah yang kedua kita niatkan untuk seluruh orang tua kita, baik yang masih hidup maupun yang sudah meninggal dunia. Dan selanjutnya adalah untuk para pendiri Yayasan Faris Abdul Majid niki dan semua jamaah yang napi aran araq andil dalam pembangunan niki. Ala hadhihi niyah, Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين والآخرين وسلم، ورضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة أجمعين، والحمد لله رب العالمين. حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة في الدين والدنيا والآخرة. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما، ولا تذر من بيننا شقيا ولا محروما. اللهم اشف المرضى وعاف المبتلى ورد شاردنا إليك. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وسبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. أقول قولي هذا، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، وأستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Inggih.